Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawas apakasaritaan arapaulwan. Kari. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be. Nagpintas dagiti mulayo ita, Tata Damaso. Kasi ti abo, ito barok. Baragano at damod lang sukat ti bambanog. Dakkel tinamnama, Tata. Napintas dagiti mulayo. Barbarang ko nagarod, tapno at damod agas ti banog, wanito. Una. Adaman gayang madamag ko, Tata. Anito ito? Kumusta mat ni Lablin iti syudad? Nasaya at kanumat. Kabalan na mo dagiti trabaho ng istrikto lang ti donya nga amo na. No saan la kuman anapan ijay? Kasapulan, ngamin kat kayat na katulungan para iti panagadal ti adin na. Tinulungan na kayo lakuman iti talon nyo. Damat arapaab na ngamin, barok. Ti pagdanagak lang, Tata. Ang mga numaisagmak lang ijay ni Lablin. Ay, saan mo't siguro Kan ay hapo, yad adayom kumatakaasimot ti anak ko. Uwan, Tata. Sapay la kuma. Ipanagrayom kang kwan. San mo na yanam namaan, huwan ito baraw. Nakasaganak nga aguray, Tata Damaso. Inayat ko ni Lablin. Kat sa anak ton nga agayat pa iti sa bali no mapaayak kinkwana. Agyamanak. Agsuya abak matlangan. Pumanaw ako dito'y hardin. Inako niti silid ko. Hello, ma'am. Senyorito Saldi? Kunatupay ngamin nga da ka man nito hardin. Imayak lang nagparir, senyorito. Itatama katurturog ako na. Mapana ko niti silid ko. Nabit lang. Timak, senyorito. Ibatan niyo ko, ma. I love you. Lovely. Senyorito, sana ka mamati. Sana ka may kari. Katulong aklaan. Gamsikat tiragsak ko. Sana ka mamati. Nasangsangahan ka, Lovely. Simple kinapintas. Adyak masarakan iti sa bali. Saan, senyorito? Di na kumarakupan. Kaputa. Gaputa. Tepat patang nakman. Kasta ka ni? Saan, senyorito? Pangasim. Lovely. Ipatandak ko, ma. Saan kumarumbangan na pasamak ti kastoy, senyorito? Saan ka nagsangit pa, Lovely? Ikarik. Saan kan to abay-bayan? Anyakit din na nagsaya at numatungpal mo na itaakarim, senyorito. Tumpalik. Sikat ikakay suna nga anak. Nagtawid iti kinabak nang iyo. Mga sawa ka iti kas kanya kakatulong laang. Awan ti pilpilyan ni Ayat, love. Baknangak man, kat nakurapay ka. Tinaskan kat, agin inayata. Ayatan ka, kan ayatan nakmat. Sapay lang ko, ma.
Ta sa anak ngagtagtagainap, senyorito. Saldi ko na. Saldi. Sapay ko mata nakasagana kanto ang mangilaban iti ibagbagam anapudno ngayat mo kanya. Ikarig. Kat kasta ka kumaman. Ilaban tang agpadpada ti ayan ayata. Ikarik, Saldi. Aging gang ay ayatan nak. Ay ayatan ka matitiag na nayon. Lablin. Saldi. Lablin, umay ka man! Darasam! Wan, senyora. Umaya kon. Darasam! Apay ka di, senyora. Apay, anak kabaybayag ka, ha? Nagdardarasak mat, senyora. Saan kan nga agrason? May salati kayat ko nga ayab. No ayaban kan, umay ka na dagos. Ngam apay, asaan ka nga may adagos, ha? Apay nga men, senyora. Nag-high blood nak man na bigbigat. Dumngag ka, kitnaskan nga agtungpal ka kanya. Wan, senyora. Sumangpat ita ni Claire nga agapoy jay Canada, kat agtaros dito'y balay. Claire? Sino a Claire, senyora? Awan ti karbengam nga agsaludsot. Dakas ka di ama-amuak, senyora? Ni Claire kat iso ti asawaan ni Saldi. Asawaan ni Saldi? Senyorito, senyor? Wan, sumangpat tap nagkasardan. Saan? Anya saan? Awan, senyor. So adalusam anasaya at ti guest room. Ta ijay ti pagturugan da aging ga iti saan da makapagkasar ken ni Saldi. Putno ka ni dito. Apay, anapaulimag ka, ha? Ay, kwas, senyor. Naggasatan day dya, Claire. Talaga nagasat. Nga magpada da ken Saldi, gaputabak ng mati pamilya ni Claire jay Canada. Oh, apa yan? Excuse me, senyora. Nakbit iti siya. Anya ti mapaspasamak iti dayjeng ampa. Adda ka din nobyo na. Masikugan? Girl, I need you. I need your love. Anya takunam? Uliteman? Di ko nak, senyora. Masigugag. Masikug ka? Kat asino ti ama ti sikug mo, ha? Senyora. Asino kunak? Ni Saldi. Anya? Agayan-ayat kami ka ni Saldi, senyora. Kating karina di nagtubaybayan. Ambisyosa! Garaman! Senyora. Tinumpadag. Saan lang aday tati maramanam? No ulit ang pay nga ibaga, ti saan to apulos ama pasamak. Iso ti pundo, senyora. Ni Saldi di amati si Kuko. Ulitan na! Maya! Agkunay kan! Irubwat mo amin
Ngayon dagiti arwatem, kat ora mismo, pumanaw kan dito'y balay ko! Naisagana mo dagiti arwatam. Nakarubwat kan inted konti kumpleto asweldo ita abulan. Muray no saan pa nagtapos da ito abulan. Iso pumanaw kan. Senyora, Urayam ka di pailaeng apaulod-ulod ka kinibantor a hardinero. Manipod dito'y aging ga itirwarte gait, ha? senyora, agpagpagaasya ko makada kayo. Oraya ko manisaldi. Saan ang mabalin? Jak kayat ang masangpatan na kapay ni Saldi. Ada ka rin ni Saldi kanyak, senyora. Kari? Ikari na kanya kadinak baybayan. Nanyaman ti ba nagtimasan sa napan nakalipat mi. Talamati ka mo? Ikari na, senyora. Tanam na maam ka di atong palan na dayta. Agparparmata ka. Oraya, kasaritag, senyora. Natangton ti ulom. Bueno, tapnaawan ti makunkunam kanyak. Mabiit laeng. Tawagat ni Saldi kag agsarita kayo iti salpon. Apa yung betal na madanagan nak. Adya ka mo no anya ti pakatanaga. Ngamba, ha, ni Lovelyn nga anak ko. Kumusta nga tamutan? Ni Juanito, marik na ka na pud noonay iti panagayat na iti anak ko. Nga madambisyon ti anak ko. Kaya't nangagbaliw ti biyag na. Kat nang namnamang aday di syudad, ti pakatong palanday ta. Lukas na. Inalilaw na klaang Saldi. Lading ita. Lovelyn. Ngam ni Claire ti po nung ipagpapagpag. Adan sungsung batam kanyak, Saldi. Tisikog ko. Anak ta, putot mo. Apo ni mamang mo. Ngam na kami kini Claire ti rombang agasawa. So ti kayat ko. Kan kayat ni mama. Awan sir Bim. Naamokla ko ma. Ulitak. Lading ita. Tsak tupulos malipatan da ito'y ngay naramid mo. Inalilaw nak. Sapay la kumatasan mo to pagbabawian tikin naman ang alilaw mo. Sapay ko ma, tasaan mo to matalakaman da ito'y ngay palakam mo kanyag. Awan sir piti karim Saldi. Makarmakan to madlaan. Girl, I need you. I need your love. Adda ka di sakit yo, Tata Damaso. Ay, awan, barok. Itay pa'y anadlaw ko. Juanito. Salo ko nga mo no niya ti aramida. Apay, Tata. Ibagayo no anya dayta. Bareng makatulong ak. Imbawa kita ni Lovelyn kat. Adda ka di da ka sa napasamak kini Lovelyn? Sumangpatan ti anak ko.
Kat saan ko nga mo no anya talaga tinapasamak. Kasta ka di. Anya nga ti parikot na. Sana ng buksilan kaniya. Ngam kunanala ang anapa ay kano iti arapaap na. Anya man ti parikot na, Tata Damaso. Nakasagana ka tumulong. Agyaman na. Ngam, saan ko pa'y nga mo no anya talaga tinapasamak ng kuhan. Nakalaat na ito nga isasangpad na butan. Imayak, takayat kong ituloy day di inrugik. Lablin. Ay ayatan ka. Juanito, lipatan na klangan. Saan ako na may karikan ka? Ad-ada itan, at arigagayak amagunod ko ta puso. Gaputad adda ita akasapulan na. Siyak to ti mariingan nga ama ti anak mo. Ladingitak, Juanito. Ngam apay. Di ka kadi mamati kanyak. Laglagi pam anabayagan at artarigagayak nga aklunong tinapod no apanagiyat ko kin ka. Nakasaganak amang ikasarkin ka. Adun ti urnong ko. At dadaga pa nakabagi katalunak. At dapay titarakan ko dingwan. Nasing petak. Nagagatak. Agbalinak to anadong nga asawa ken ama kadagiti agbalin nga anak ta. Amok, mamatiakan ka. Ngamsyak ti ayan ti parikot. Saan ka nga ayatan? Masursurunak tumot nga ayatan. Isa pa nga asim. Aklunan nakkuman. Taikasarkan. Iti anyaman nga aldaw, ket nakasaganak amang ikasarkin ka. Saan? Saan ko apalangon ti dayaw ko ken ka? Tama siguradok. Day tanto ti ramot ti Santa pag kinaawatan. Nang runo no isunto mat ti rason apangkat katawan ken pangumum siyanda ken ka. Awan bibiyang ko iti sawan ti sabali. Saan da arik na tiriknak? Saan da abiyag ti biyag ko? Lading hitakwa nito. Namno pa'y kasta. Agi amanak itinapudno a panagayat mo. Nadagitag, warito barok. Saan ko amay nakman ti anak ko? Maawatak, Tata Damaso. Raamam kuma ti panggadeng na. Saan kumada ito ti pangguram kang kuwana? Kastamot ng kaniyak. Saan, Tata? Saan kung to aguraan ni Lablin? Tainayat ko iti awan kaasping na. Kailan natin napudno nga ayat mo, Juanito? Sana ka si ti balangkantes nga anak ti amo na, manang gundaway, manang alilaw. Sapay la ko matata. Saan tong agsabat ti dalan mi iti dayjay a lalaki? Ha? Nakasaganak nga agbalin a kriminal gapukin kuana anang gundaway kinilablin. Naladaw ka manen na simang patsaldi. Nabartag ka manen. Kat, da kayo ngay mama. Tikas to nga oras, siririing kayo pala. Nabayag ko maita, nanay mas titurog yun. Takasano ang makaturog at kat saan kayo mat ama pasang pati ti asawam? Mama, amang payasan kami nga ubing ababasit.
Apay kumapakadanagan na kami. Laklakayan ako yun. Ada kumapay apo ko yun. Ang maging gaita, makatawon minton nga gasawa kini Claire. Maon pa anak mi. Dahil tangarot ti may sa kaluksaw ko. Anya ti kaluksaw iyo ako na yan. Nagdakkel a balay. Na progreso ti negosyo tayo. Baknang tayo. Ngampi man. Tawan man lati agibit wino agtaray-taray nga ubing iti daytoy a balay. Takas ano? Bawag mo ti kinayat yung aminanugang, mama. Oy, saan asyak ti pabasulom ti dayta, ha? Sino ko mga rota kimbason? Ni maklir ti kinayat yung. Idin to tada ni Lablin. Kanaginaw pa yan, hindi pinapanaw yun. Sumardang kan! Saan mo nga ipalagip kanyak ti ampang akatulong? Ta saan amay kari iti pamilya tayo? Agraraman? Ambisyosa? Kat, ti asawam? Sa di numanan ti ayan ti asawam? Saan mo man lang amuan? Maskin ka di pala ngay bagak, mama. Adamanan na iti kasino. Alay nak naturugan, mama. Oy, saldi! Urnusam ti biyag mo. No anya ti awan, masapol a pataudam. Anak kan apo ko ti awan. Ipamuspusam kuma. Naikat, nakaturog gaya man niligaya. Wen tatang, katurturog na. Mabalin mo nga ron tibangan. Naluton tay adem jay tinula anitib ang manok. Ngayon manan ni Juanito. Nang tadmanan tatang? Wan, kat malagsid iti pinartek. Dapay dua na kapubok. Nagkapo amin kinkwana. Inton maminsan tatang. Saan yun nga awatan dagiti itad na? Grasya. Pagkadkadam. Ado matitarakan tayo ang manok Nga mawan ti mabalin. Tanayla ko kidag kasapulan kami ti kwarta. Napiyakan wan nito. Talagang ado ti manok na ado malaga. Ang mabalinan ang maparte. Ngam tatang, nakababain. Kanya nga binaya ti di mo pangayatan kang wana. Nasingpat, nagagat. Kan mamati aklaunay ngay ayatan na ka. Wen tatang, gusto kayo. Gamtoy pusok ti parikot ko. Tatay di ka di pa'y laman ang alila walalaki ti ayatam. Kasta, Tatang, linulo ko. Libada mon. Ibawing mo ti panagayat mo kini Juanito. Ay nanak ko, awan ton masaraka makaskeng kuhana no mapaluspo sampay laang. intayukit din mangan tatang. Ay, isuan usyak ti matungpal. Sagbay ang mapabunyagan to ni Ligaya. Malpas tumot kuman ti kasaryo ken Juanito. Amen. Inton maminsan tatang, saan yun nga awatan nagiti itad na? Grasya, pagkadkadam. Ado matitarakan tayo ang manok Wan ngam awan ti mabalin. Tanayla ko kidag kasapulan kami ti kwarta. Napyakan Juanito. Da talagang ado dagiti tarakan na manok kadumalaga. Ang mabalina na partyan wino maparte. Ngam tatang, nakababain. Anya nga minaya, ti di mo pangayatan kang guana. Nasingpat, nagagat, dan mamati ak ngay ayatan na ka. Wen tatang, gusto kayo. Ngam, to'y pusok ti parikot ko. Ay,
Tadayjay ka di ba ila manangalilaw alalagi tayo ayatam. Kasta? Tatang, Linuloko. Lipatemon. Katibaw ingmon ti panagayat mo kini Juanito. Ay na anak ko. Awan tun ti masaraka makasking Juana no mapaluspusan pailaan. intayukit di manganan, tatang. Iswano siya ti matungpal. Ay na. Masapo lasakbaya mapabunyagan ni Ligaya. Malpas tumot kuman ti kasaryo ni Juanito. Lading itak, tatang. Saan ko ang mapatganti kayat yo? Sa anak to apaalangon ka ni Juanito. Nalagaw ken nabartek ka man na simmangpet si kasaldi. Kastamot ti asawam, awan pa'y laeng aging gaita. Apay ko mapakadanagan da kami. Laklakayan ako naman. Kan bakbagatan mo ta ni Claire? Aniya, kastalatan ti makunam. Katanya ko mga ron. Oray katawan mo tanak mi. Oray sa dino ti turturungan na. Awanan bibiyang ko. Kan may sa. Awan matlang sir-serbi ng ti panagasawa mi. Tasaan kami matlang namadan iti anak. Mama. Nagpartak nga aglabas ti aldaw niya, Tata Damaso. Uwan nga rod. Dakkelan ni Ligaya nga apo ko yo. Uwan, Juanito. Nagpartag aglabas tal daw. Iti sana mabayag. Sumbragton iti pagadalan ni Ligaya. Ni manugot la kumaidi ni Lablin. Dua kami kumaamang patanor kini Ligaya. Pasensya kan, Juanito Barok. Siguro, naituding at di kaya kagasat. Apay tata, mangnamnama ka di pa'y laang ni Lablin. Iti kari ti awanan bain anak kasikog kenkwana. Naitatisan ko ang amo. Kumatata, saan nga agkurus ti dalan mi iti dayjay alalaki? Tapay manan Barok. Amangan no agbalinak a kriminal. Ay susan mo nga aramidin na ita. Ay, narigat, numabalod ka. Diyos ko, nasa ukada kayo ni Juanito dayta, tatang? Juan, nagsiddo ka nga rod ti unag ko itay. Kasaritak to, tatang. Saan ko man amang namnama pa eh. Talaga nga gayat unay kang kadye pobre. Awan maaramidak, tatang. Insara kun to'y pusok itinagan ni Ayat. Tasaan kun akayat ti agsangit pa eh. Anak ko, Ipamaysaklangan ti amin apanawon ko iti anak ko. Aramidak ti amin akabaelak amang isakad iti nasayat amasakbayan na. ama, Amok, tatang. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Ligaya po, kayan mo. Umay ka dagawitan. Ayan nangatan ayat. Sige, nalikot nga po.
Dangat ay tiyo nagtikalapaw. Kuno, dapat lang ti kabayabasan. Ligaya! Agawid tan, tay kamakam tati binuras ko abo nga tinatag. Nga isot sidan tayo. Adak dito, lolo. Ha? Ay, ada ka mo't lagayam dida. Diyak ka di mo timbaga kang kasan kang gumululi, tama nga numatnag ka. Bumabakan. Nung punti ba yabas, lolo, ulihan? Nalagda ngamin. Awan mo't ngamin di magawa tabungan na. Sige, umikakit din. Ay, nasika talaga, Uy, Obing. lolo, umulog ako. Natangkan ti ulom no maminsan. Anak ko nga ubing, lolo, balasitang ako. Awan nga, Rod. Ay, kaslay ti kalman laang. Itakar ni balasitang kan ng ubing kalata. Agawid tayo, lolo? Huwag ngam ni. Nandom nga rin kita nagato pinuras mo po ti bayabas. Makan mo nga rin amin da kita apok. Balo na ki Jeskol, ton bigat, lolo. Ikakto na kiti classmates ko. Mangayam, lolo. Intun bakasyon, umay kami to dito kadagati classmates ko. Katawan Kan mapan kami to pwede karayan. Mapan ka magpipiknik. malawan. Alam, mapantagarudan kat na Manggapon nga agapon na kiti tumatayap. Kanlumlum na kanya init. Sige, lolo, agawid tayon. Amang na daitan ni daddy, di balay. Anya? Dati ko lang. Ay napo kaya. Agar arapaap kalaang iti Santo Polo sa mapasamak. Kasano kumadumteng dito'y dahil man ang alilaw kan duldog nga amam. Girl, I need you. I need your love. Nalagaw kan nabartek ka man na simangpet si Kasaldi. Kastamot ti asawam, awan pa'y laang aging gaita. Apay ko mapakadanagan da kami. Laklakayan ako naman. Kan bakbagatan mo ni Claire. Aniya, kastalatan ti makunam. Katanya ko mga ron. Oray katawan mo tanak mi. Oray sa dino ti turturungan na. Awanan bibiyang ko. Kan may sa. Awan mo't lang sir-serbi ng ti panagasawa mi. Tasan kami mo't lang namadan iti anak. Mama. Anya nga rod kumati aramidek. Kumatangak iti anak. Agbiro kak iti anak kak. Salag ti ubing kat bayadak iti nakkalagatan. Ada nga tamet mayat a baby maker. Awan mo't nga rod ti masapulah ka babae. Malagip ko kiti. Kumusta nga taytan ni Lablin? Amukla ko maakastoy ti pagbanagan ti relasyon may kiniklir. Diyak kumain ibatan ni Lablin. Urayan niya kumatimbag bagay din ni mama. Nagbalinak amag kinpaspasuron. Awan bukod na apangadang. Kasalpag kiti. Basol ko,
Matlang ti amin no apay kastoy tinagbanagan ti biyag ko. Uno, iso ka di na ito iti bagbagada a karma. Gapu iti panang baybay a kinilablin. Kuntiin pas ngay na nga anak mi. Nakaredy amin na nakasapulam no bigat ang mapanag-eskwela, anak. Nakaredy aminan, mami. Asino man ang dayta ka text mo? Di mo lang may ibatan dayta cellphone mo. Tay classmates ko. Maturog kan, anak. Takasta akmat. Katni, masapak to nga agreeing manan inton bigat. Katni, ado ti order ko kadagiti patubok a masetas, kan fruit trees. Adun to pa iti umayaggatang iti orchids. Mami? Mapan kan iti silid mo kunak ta maturog kan. Ma'am, amunak to nga ta ni dadik. Dayta ka di man ti malagip mo, anak. Saan mon alaglagipan dayta nga amam? Tad adala ang amasaktan ka. Abay, mami. Kan saan ka kumamang namnama kan kuana? Gaputa saan to ang mapasamak nga agsabat ti dalan nyo? Anya? Kang runahan ti amin. Saan na kan tupulos a bigbigan? Adabukod na pamilya. Kan baknang da. Idinto ta nakurapay tayo laang. Abay, akas jay. Ibagbagak kan ka ti amin. Tangay amok a maawhatamon. Mami. Pinagtalaw nak ti mama ni Saldi. Kan oray iso a mismo idinamuan na asikugan, anak. Anya? Gaputa may saklang akatulong. Idinto tabak nang da. Kan adapada da abak nang nga iso ti kayat ni Doña Margarita ang maasawa ni Saldi. Di man nga lilaw nga amam. Nagtakas kayam ti ramid ta. Kat naghawidak adak sanggasat. Iso adi mong tarigagayan ama-am-am mo ti amam. Nang runa ti mata pobre a lolam. Girl, I need you. I need your love. Agawid kan, Lablin. Oh, si kamat gayam, Juanito. Nakaparking idyaji tricycle ko. Dagito'y kadi, dagiti kargam. Intan, Ada pa'y laur urayag. Mangkita kalangan iti sabali a pasaherom. adaw orayang. Agur urayak matan. Tasyak to ti pagluganan nyo. Mabayak kami pa'y, Juanito. Si Kamat. Pati panaglugan mo iti tricycle ko, kat ipaidam mo. Saan matakas ta, ah? Napaidam ka. Matlagayam. Para kan kakat na paidamak. Nga, apay ngamin ngaging gaita. Kat di ka matla mga sawan. Kat mayat ka ngaminan ah. Jakon kayat ti agayat kunakmat. Umanhayan kanyak niligaya. Ibukbuk ko laangan kan kwa na ti panawan kan pamatag ko. Isunto ti pagsanggirak inton agsalog ti pigsak. Saan lang anak ti kasapulam? Ala, bunaga kong dagito'y karga. Tailugan ko ni tilugan ko. Ngam, di mo to maninawatan ti pagpletek. Dayta ti jak kayat kan ka. Sige, awato ko ti pagplete. No isumanday ta ti parikot mo. Tinaskan kat intan. Itulod kan ijibalayo.
araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali Basol ko. No apay anagayatak kan nagtalagak iti may sa alalaki. Asan mat gayam anapod no kanyak. Kan di na matakdaran ti Karina. Mami, Inayat ko. Impay ko ti amin ko. Namatiak atong palan na ti Karina kanyak. Nabgayam. Nasakit, anak. Nakasaksakit tayo di anapasamak iti biyag ko. Mami, Naitukit ka iti saklot ko. Nga iti tabaybay anak ti amam. Tsak pulos ginandat amapukaw ka dito'y lubong. Impatag ka. Ipatpatag ka iti awan patinggana, anak. Iso nga impostak ti kakay suna abiyag ko. May pasngay ka lang. Kat masirayam tilawag. Tinag-ibig ka. Tinaripato ka. Kat kayat ko nga ipaikan ka tinaranyag amasakbayan. Itilikodan ama imay sakla. Oray aw-awagan dak iti disgrasyada. Iyaradok ti bagik. Ti amin ko. May pay ko la ti amin akasapulam. Ngamno amati kasapulam. Sorry anak. Tadyak may paikan ka. Mami, Kat no dayta apa nagkasapulam iti ama. Kat iso ti pambaram amang ibaga apa idamak. Sorry. Pakawanan ako anak ko. Pangasin. Mami, pakawanan lakmat. Siyak tirumbang apakawanan nyo, ta siyak tinakabasol. San kumarumbang ng baga kanolpit kayo? Apaidam kayo. Tasan nyo kaya't amamamok ti amag. Sorry. Okay lang anak. Maawatan ka. Nakasaysayaat kayo. Anya ngamin ti kalkalikag umam iti amam. Kaya't ko lang mama mo. Uray no di nakbigbigan. Okay lang. Tinaskan ka't mama mo. Saldi Sarmiento ti pudno anagan na. Baknang da. Diyak lamon no sa dino itanti ayanda. Amangan no adadan ija Amerika. Diyak lamo no manumot ti anak da ka ni Claire. Ngay ti kayat ni Doña Margarita maasawa na. Bugbog tong nga anak ni Saldi. Eto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali Na-search kong ti Facebook account ni Daddy. Iso ko di dito Mami. Kitaan nyo dito cellphone ko, Iso ka di? Owen. Iso, anak. I need your Na-search kong ti Facebook love. account ni Daddy. Iso ka di dito ni Daddy, Mami. Kitaan nyo ti cellphone ko, Iso ka di? Owen. Iso, anak. Nakuha po mat kaya ni Daddy, Mami. Agbagay kayo. Napintas na adwa. Saan tamay karikan kwa na anak? Nangruna kanyak. Tanakurapay aklaan. Nakurapay laang tibiyag tayo. Kan nagbalinak laang ababaunan da. Baknang da. Kan kita nyo ti asawa na, Iso ka di tayo ti bagbagayo, Claire. Wen, anak. Napintas. Ngam napinpintas ka, Mami. Kat daytoy. Daytoy mati mama na? Wen, anak. Oo. Baknang talaga tilangana. Kan, kasla na ka uyong. Saan lang ang nauyong? Matapobre pa'y. Yung
Apay nga wan makitak dito yung nga anak da. Day ta tijak masungbatan, anak. Mami, ipakada-kada kayo ha. Ag-friend request sa ni daddy. Kalpasan na. Anya ti mapasamak. No, i-accept na. Ag-friend kamen. Kasta ka dino ko, ha? Wen, mami. Ag-Facebook kayo itong aminan. Napartag pa ati pa ng kontak yung kadagiti suki yo. Anya? Kan may post yo pa dagiti mo layo. Kat mabuya mismo dagiti agbali na suki yo. Wen aya. Pumigsapay ti negosyo yun. Nag-Facebook kayo, mami. Tulungan kayo. Isuro nakto nga rod? Wen. Sige. Wow, kastaman. Kat ti umuna nga ramidin nyo. Sakbay ang maadaan kayo ti Facebook account. Gumatang kayo iti napimpinta sa cellphone nyo. Sana day ta kadaanan nga susarin nyo. Day ta ito touchscreen kan modelo. Uri, kasla dito yung cellphone ko. Sige, anak. Isuro kayo ito no kasano nga ramatin nyo. Ado, lakit din na kita agbalin niya FB friends yun. No makita dati kinapintas yun. Anya? Makigtot to lakit din ni daddy no makita na kayo. Anya nga mintinam na mamapasamak no agam ambo kayo iti amam apok. Adda karbengak, kan adamat karbengan na kanyak lolo. San ka di? Pudno ti ko na ni mamim. Sikalatan adda masaktan. Saan na bale masaktanak lolo? Tinaskan. May bagak ka ni daddy asyak ti anak na ka ni mami lovely. No dinak to kaya tabigbigan, okay lang kanyak. Apok. Siyak ti masyan keng ka. May ramraman ka masakitan. Nang rura no mapaay ka itarapaap mo winunam-namam. Pakabasulak ka din ang garapaapak man, lolo. Tanya ayatar arapaapam, apok. May saak nga naktibak nang. May saak abak nang. Mati ka di nga orin no iti arapaak laang kat bumaknangak. Sa bagay, arapaap mo't laang. Kunada nga rod. Awan bayat ti arapaap, ino agarapaap. Yun na niya ti amuyo, lolo. Mga no pumudno. Nagmayat ko man no pumudno, lolo. Ay, apok. Nagmayat siguro ti agnadi ti napintas kandakil abalay. Kompleto kadagiti alikaman. Nga adda katulong. Mayawat amin na kasapula. Ano anya ti kayat ko asidaan, adda. No anya ti kayat ko agatangan, magatang ko. Ay, apok kaya. No sa dino ti kayat ko apapanan, makapanak. Iti abroad, iti tumapas sa tilubong. Ay, Nagmayat nga tanya. Adda bukod ko a kotse. Adda chopper ko. anya lakit din ti apo ko. Nakaadayon ti arapaap na. Nungay pumudno, lolo. Anya? Nagmayat at talaga, saan ka di? May saak nga anak tibak nang, lolo. Kayat ko at talaga ti agbalin, apudpud no abak nang. Girl, I need you. I need your love. Kasta ti imbaga ti apuyo, tatang. Wan, kat nakariknaag iti asi. Kas lapimpi man launay ti apo ko. Tatang, Mapay kiti. Aduldog ti lalaki ang naglaw anam anak ko.
Naladawan edi nakaamirisak. Asa anak gayam amay kari ka ni Saldi tatang. Nailuyos tirik nak. Ala, naituding siguro akas to'y tigasat mo, anak ko. Tilang pakasyak at ti anak mo. San kong impagarup, nga dakas jay nga rapaap na. Ngam, aramidag ti amin akabalak. Tapno mapadasan ng tumat ti agbiag anarang ay tatang. Anak, Ikarigata kapagadalan. Kat no makangato iti adal na. Addan to armas na makigasang gasat. Kan adda pagpangalan namang tunoy iti arapaap na. Kan saan dan to basta iruruman no makalpas iti kayat na akurso. Aniya takunam, Saldi. Ulitem man. Ti kunak, mama. Kayat yo, ti maadaan iti apo ko. Nabayaga na kayat ko. Hindi pailaang saan kayong agasawa kinikler. Apay anadamag mo. Anya ti may singasing yung aramidak. Saan mo't na makaanak ni Claire? Diyo ka di pa'y napagsaritaan dayta. Kaya't na mga dap kami, mama. Kat, apay adiyo aramitan. Ngam ti kayat ko kumakit, nagtaod mo't la kanyak. Karamok. Adda akayat yo, no ti apo ko yo kat nagtaod kanyak. Saan ka di? Palubusan na kalaki di ti asawa, mamadaan ka iti sabali nga anak, iti sabali a babae. No adda babae, amayat nga itid nakadatayo ti anak mo kan kuana. Apay kit din na saan? Di yo ka di malagip ni Lovelyn, mama. Ti ambisyosa, akatulong. 15 years tinapalabasan, mama. Malasitang no barito itanti anak ko kinkwana. No, impas ngay na. Kat no ngay pinaragrag na. Kaya't ko unay makita ni Lovely. Aniya? Nang runa ti anak ko kinkwana. No interesado kayo, tulungan dak. Ha? Ipamuspusan tayo no kasano amasarakan tayo dagiti agina. Takasano ko ma? Ken kasano amaalam ti anak mo ken kuana. Tabigbigan nakangatapay kat nalpas mo abinaybayan ng runa ken Lovely. Mama, Ken saan ko akayat aday tatimang dadael itilin na nga gasawa. sana parikot na ita. Gaputa na bayagan ana umaak ni Claire. Kan useless met lang ti panagasawa mi. Ta saan kami met amaadaan iti anak. Aniya? Naamukla ko saan kami amaadaan iti anak. Ure kasano kumat panang pilit yo kanyak. Saan ko apinapanaw ni Lovelyn? Anak, adda ka di parikot mo. Sumagmamanoitan nga aldaw, amadlaw ko analiday ka. Apay, Awan na nyaman na dahito mami. Di nakpagkatanagan. ngam, saan ang mabalin, anak? Masapul nga ibagam na niya ti parikot mo, tatulungan ka. Iso nga ibagam ko, ma. Aging kakadagito eh. Di nakpa-inaksip ni daddy. Kaawatan na talaga, di na kayat abigbigan nga anak. Di na kapay kayat nga awatan agayam iti Facebook. Mami? Anyang tulakit din, no maamuan na asikat ti anak na at tinalikodan na. Kan, di nalakit di kayat ang maamuan ti asawa na,
nga da anak na iti sabali a babae. Anya ti Aramida, mami. Awan ti mabalin mo no talaga adi nakakayat, anak. Uray ta adda akmat. Adda kami kadalolom, kan antim, kan angkal mo. Sige, mami. San abala di na kinaksip ti amak a friend na iti Facebook. Ado mo ti sabali a gagayam ko. Kat, na kayo gayam. Adda ka di matan friends yo iti Facebook. Adon imadon ti sukik. Mami, mabaling ka di abaliwan tayo ti profile picture yo iti Facebook. Imbes sa masetas, tila dawan niya mismo. Sorry, anak. Jack kayat. Apay, Masetas tilakok. Saan at tilangak? Isungarod ngay manugot ak ngag Facebook ak. Gapo iti business ko. Iso pag business latta ti pangusarak iti Facebook. naman yata mo yo. Ang mga namakita ni daddy tila dawan yo. Katanya. Saan na kalangarudan akayat a friend na iti Facebook? Di ad-adamanan kanyak. Mami, Lipat mo ti kalikago mo abigbigan na kati amam. Gapot na ad-adala nga masaktan ka. Idi pa'y laadda ka iti tiyan ko, linaksid na kan. Iso alipata mo no anya man ti kalikago, Nalawag ka di? when, mami? Girl, I need you. I need your love. Talaga amasyanak iti apok. Kasimat no kasta. Masya anak matatang. Ngam, anya ti mabalin no saan nabigbigan ti amana. Anya nga ro ti aramidam ita. Anya ko ma. Awan maaramidan tayo. Awan mat siguro ti makunana kanyak. Tapi nalugodak iti kayat na maaramid. Wan markit diya. Anya di kunana. Di dan kalikaguman pa ammo ti amana. Saan ko lang mo tatang? Nariknak akas taunay asakit tinakam na iti saan apa nang accept ni Saldi iti friend request ni Ligaya. Nagpakuyog da kanya, Klablin. Sapsap kulon dati pwistom iti sentro. Kasta ka di. Ngamawan ko na. Adda ka lang ijay no tiyempo ti open market. Iso ngayon kuyog ko ida dito eh. Baro asukim. Agyaman ako nito. Umay da kumita ka dagiti patubom amasitas. Kan dadumapay. Nangruna ka dagiti orchids. Agyaman ako nito. Dakkel tulong mo kanyak daytoy. Kan imadwa talaga dagiti sukik. Idiaddan Facebook account ko. Kasta ka di. Wen. Ay, ma'am, sir, dumanon kayo. Umay kayo agpili ka dagiti masetas ko. Kaya't mo asawan, at dadakkel aparikot iti negosyo tayo. Wan mama. Ngam awan pagdanagan nyo. Marisot mo't lang nga dagos ti amin. Gagangin ay tayo ti negosyo. Ay, parikot ditoy, parikot ijay. Awan ti sardeng ti parikot. Abusta parikot mo di asawa. Parikot mo, tawan ti putot mo. Sakit at dapay parikot ni tinegosyo. Ay,
Parikot matla amin at Ngam awan parikot adin tumot la marisot, mama. aywan gayam. Aday pakitakan ka. Pakaragsaka ka di? Pakasulbaran ka di ti parikot? Jakla mo nga may papanday to iti agraraman akatulong. Anya? Anya day tang ipakita yo, may papanken ko na, mama. Magagaran ka? No pakasulbaran ti parikot, talaga ang magagaranak. Anya nga min day tang ipakita yo. Ado ti pa-order mo nagdakkel pa yun ti advance da. Kasapulak nga min ti advance. Tapno adda paggatang ko kadagiti kasapulak. Napintas ti negosyo. Kasapulam ti katulungam. Mabalin ti agpresentar akadwam. Agyaman nak, ngam adamat datatang. Gandagiti kakabsat ko. Family business da ito'y. Kat no makisyoak, di mo kadikayat. Ado ti urnong ko. Kasapulam ti dakkel apuunan, saan ka di? Juanito, talaga ka di saan ka maupay? Saan ka sumardeng? Uno, talaga ka di adinak sardengan? Saan, Lablin? Gaputay ayatan ka. Awatam ko man ti ijayak. Tapno, adda ka binulig mo iti biyak. Ay, saan ko nga amo no niya launay tinakitam kanyak? Saan ko mat nga mo? No apay nga itilaksid dagiti kinaimbag mo kanyak? Saan ka lata masursuro nga ayatan? Idinto tano panunutan. Saan anarigat nga ayatan tikaskan ka? Iso nga tati sapsapulen tayo, mama. Dakkel ti pamati nga iso. Apay nga minapasig nga masetas ti mabuya. No addaman nagiti tao. Nagitimat la customer na. Nga miso ay mismo, awan rupa na. Ada address na dita ken cellphone number. Malagip ko, daytang address idi ti imbaga na idi nag-apply akas katulong tayo. Awagam kit di Rumbang ka di, mama? Wen, awagam dayta a numero. Tapno maamuan ta no anya ti pudno. Sigin, agtungpal kan saldi. Mami, ti cellphone nyo, ang ring. Jak mapanahon ti aramidak anak, sumbata mon. Adda mo tararamidak. Ang mga no customer dayta anak, pakisumbat mon please. Sige. Hello? Hello? Di magsumangbat, mami. Saya atam ngamin Hello? Ni mami ti masapulyo, apo. Di na kay masango. Mabalin ka di, madamdama kayo ng umawag. Mamang mo ni Lovelyn Gomez? Wala po. Siya tay kakaiso ng anak na. Apaya Gomez pa ilan ti apelyido na. Saan ka di anak ki asawa? Ay, sorry sir. Personal na question daytan. Adar aramidat. Bye. Mabit lang. Anya ko matibibiyang mo no Gomez pala ti apelyido ni Mamik. Isturbo kayo. Girl, I need you. I need your love.